Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Secret No One ndi mzangayo Tauson Kamalata. Poyamba nayi mitu yake. Boma layamika pa thandizo losiyanasiyana lomwe anthu akufuna kwabwino ngakhalenso kampani zosiyanasiyana zikupereka pofuna kuthandizira Malawi omwe athamangitsidwa mdziko la South Africa. Kusowa kwa madzi aukhondo komanso zimbudzi m'boma la Mzimba kukuyika pa chiopsezo thanzi ndi maphunziro a ana, ndipo boma lauza aphungu kuti azitsata ndondomeko zovomerezeka poyitanitsa magetsi ku madera awo. Takulandirani ku nkhani zathu. Boma layamikira thandizo lomwe anthu akufuna kwabwino ngakhalenso a bizinesi akupereka pofuna kuthandizira Malawi omwe akuwathamangitsa mdziko la South Africa kuti abwerere mdziko muno. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi anena izi pomwe amalandira ndalama zokwana 140 million kuchoka ku kampani ya Old Mutual zomwe zithandizire kuti Amalawi ena okwana 140 abwerere kuno kumudzi. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Aga kakhala koyamba mbiri ya dziko lino kubweretsa Malawi ochuluka omwe achokera mdziko la South Africa. Nthambi ya Dodma yati Amalawi oposera 30,000 abwerera kuchokera mdziko la South Africa pamene chiwerengero cha Amalawi omwe akufuna kubwerera kuno kumudzi chikupitirira kukwera. Asaidi anati Amalawi ambiri tsopano akudzipereka kufuna kubwerera kuno kumudzi zomwe zikupangitsa kuti nthambi ya Dodma izifunabe chithandizo chochuluka. Asaidi anayamikira kampani ya Old Mutual kamba kopereka ndalama zokwana 140 million Malawi kwacha. Iwo anati ndalamayi ithandizira kuti Amalawi ena okwana 140 athe kubwerera kuno kumudzi. Tinali pampanipani kutenga anthu athu amene ali ku South Africa kuti abwere mdziko lino. Koma apapa zatichepesera mpanipani uja chifukwa titakukankha ngapo kwachosa kumene kuja ndibwera dziko lawo. Anthu asakhale ovutika ena ali makampu tiwatenge makampu muja abwere dziko lino ndipo ife ndothokoza kwambiri. Pali ntchito zambiri zimene ramene tikugwiritsa. Tikuchita haya mabasi, tikuwadyesa munjira, tikuwapasa even transport yoti akafika kuno akafikire makwawo. Kumene kuja anthu ambiri a Malawi amagwira ntchito zosiyanasiyana, ena anali materala, ena amagwira mashopu, ena amagwira malo ena aliwonse, pali ena za magesi zachani. Amalawi ambiri kumene kujako amagwira ntchito ndipo tikufuna luso lija libwere kunoko. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Old Mutual Malawi ataonga manga ati kampani ikukwaniritsa masomphenya ake ofuna kuthandiza Malawi pa mavuto ndiponso pa mtendere. Iwo anati ali ndi chikhulupiriro kuti ndalamazi zipeputsa ntchito yayikulu yomwe Dodma ili nayo pobweretsa Amalawi kuno kumudzi. Ngati Old Mutual tinachiona chinthu chabwino kuti tichitepo kanthu malinga ndi zimene zikuchitikira Malawi amene ali ku South Africa. Chifukwa cha ziwawa zimene zikuchitika South Africa, Amalawi ambiri afuna atabwerera kumudzi, ndipo alipo Amalawi aunyinji. Munamva kufotokoza kuti panopa 30,000 abwera, koma chiwerengero cha Malawi mchambiri ku South Africa. Ndife ngati Old Mutual tunaona kuti ndi chinthu chabwino kuti titengepo gawo pothandizira Amalawi amene akufuna atabwerera kumudzi chifukwa cha zimene zikuchitika South Africa kuti tawathandize kuti ayende bwino adzafike kuno. Boma lalimbikitsa makampani ndi anthu ena onse kuti alembe ntchito komanso kupereka ngongole za mabizinesi kwa Malawi omwe abwerera kuchokera mdziko la South Africa. Poti anthuwa abwera ndi luso losiyanasiyana omwe aphunzira mdziko la South Africa zomwenso zingathe kutukula dziko lino. Chiwerengero cha Malawi omwe akubwera kuchokera mdziko la South Africa chipitirira kukwera kamba kuti Amalawi ambiri mdzikoli akuzipereka okha kufuna kubwerera kuno kumudzi. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Kampani yotumiza ndi kulandira ndalama ya Mukuru yati ndiyodzipereka kuthandiza Malawi omwe afika mdziko muno kuchokera ku South Africa powapatsa zina mwa zosowa zawo. Mkulu wa kampani kuno Malawi Pride Chiwaya wanena izi pomwe kampani imapereka katundu wa ndalama pafupifupi 16 million kwacha. Themba Mwale ali ndi ripoti. Katunduyu amupereka kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma pabwalo la zamasewero la Joyce Chitsulo ku Mwanza. Achiwaya ati Amalawi okhala mdziko la South Africa amatumiza kwambiri ndalama kudzera munjira ya Mukuru, kotero anachiona choyenera kuti nawonso awathandize munyengo yomwe akusowekera thandizo. Mukuru ndi kampani imene
anthu ambiri amagwiritsa ntchito kutumiza ndalama m'malawi muno, komanso makastomers ambiri amene amagwiritsa ntchito mukulu ndi amene amakhala kunja kutumiza ndalama kwa azibale wa kumalawi kunoko. Ndi ife ngati kampani titamva kuti makastomers athu akumana ndi chopechera ku South Africa, komanso imene amabwera andi pali zosowa zambirimbiri zimene akuzisowekera, tinaona kunena kuti iyi ndi nthawi yoti nafenso tichitepo kanthu. Ndi kubwera kwathu number 1 kuna kuti alimbikitse komanso tipereke zina zimene zathandize kuti agwiritse ntchito pamene akudikirira kuti apeze transport abwerere m'madera mwawo mosiyanasiyana. Poyankhula atalandira thandizolo m'malo mwa Dodma, bwana mkubwa wa boma la Mwanza January Mvula wayamikira kampaniyi ponena kuti nzika zomwe zikubwerera zimakhala nthawi yayitali kopanda chisamaliro choyenera, kotero katunduyu wafika pa nthawi yake. Ulendo wawo wayenda mozunzika kwambiri. Ambiri mwa iwo anali kuti atakhala kale masiku ambiri pa kampu, ambiri mwa iwo akutenga masiku ambiri osasamba, so kubweretsa kwa mkulu katundu monga ngati sopo, Colgate zithandizira kuti ukhondo pa kampu yathu pano iyende bwino, chifukwa choti anthuwa ali ndi mwayi osamba ndi kuzisamalira akafika pa kampu pano. Katunduyu ndi monga shuga, sopo wosambira ndi wochapira, zotsukira mkamwa ndi wina wambiri. Themba Mwale, MBC Mwanza. Chiwerengero cha Malawi omwe amwalira mnjira pobwera ku Malawi kuchokera ku South Africa tsopano chafika pa 5. Chiyambireni ntchito yobweretsa nzika zomwe zikufuna kubwerera kuno kumudzi. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi Neli Kalenga Maliro wati munthu wachisanu wamwalira kucha kwa Lolemba pa 6 July mdziko la Mozambique. Themba Mwale ali ndi ripoti. Kalenga Maliro wati mwa anthuwa anayi ndi abambo pomwe mmodzi ndi mzimayi. Iye wati Amalawi ambiri omwe akuchokera mdziko la South Africa akuyenda odwala kale ndipo akumafikira kulandira thandizo la chipatala. Mwa anthu asanu omwe amwalirawa, iwo akwanitsa kuzindikira anayi pomwe mmodzi sakudziwikabe. Ndinene chonchi kuti anthu ambiri akuyenda kudwala. Marekodzi athu ku chipatala pa kampanopo akulandira anthu ambiri odwala. Pa chifukwa chimenechi taonanso kuti anthu ena akumwalira. Kufikira lero anthu amene amwalira ndi anthu 5. Mwa anthu 5 amenewa tili ndi marekodzi anthu 4, zimayi atatu, mzibambo mmodzi amene wamwalira dzulo, amene wamwalirira pakati pa Tete ndi Mwanza. Pofika ku Mwanza kuno wafika atamwalira kale. Thupi lake lili ku mochale linyamulidwa lero kupita kwawo ku chikwawo. Pakadali pano Kalenga Maliro wati iwo akulandira Amalawi pakati pa 2000 ndi 3000 tsiku lililonse. Komabe iwo ati pali chiyembekezo choti chiwerengerochi chiyamba kutsika kamba kuti nzika zambiri zomwe zinaonetsa chidwi chofuna kubwerera zafika kale mdziko muno. Pa tsiku tikumalandira anthu between 2000 and 3000. So far anthu amene afika kufikira lerolo tikhoza kunena kuti 32,000 apitirira. Chifukwa our updated figures kufika pa 4 July tinali odutsa 28,000. Koma takhala tikulandirabe anthu pa 5, pa 6, even lerolo tikulandirabe anthu. Ndiye tikudziwa kuti manambaziwa akwerabe kwambiri kudutsa pa 28,000 imene tinali nayo iji. Ku South Africa anthu akusonkhanabe m'makampu. Mwina panopo tikhoza kunena kuti akhala akuchepa chifukwa choti anthu ambiri abweretsedwa ku Malawi kuno, koma tili nawo ndithu anthu amene akusonkhana m'makampu. Chiyambireni ntchitoyi boma la Malawi pamodzi ndi boma la South Africa komanso anthu ndi mabungwe akufuna kwabwino akwanitsa kubweretsa kuno kumudzi Amalawi pafupifupi 32,000. Themba Mwale, MBC Mwanza. Komiti yoona zoteteza namba boma la Mzimba North yati kusowa kwa madzi a ukhondo komanso zimbudzi zabwino
kukuyika pa chiopsezo thanzi ndi maphunziro a ana, ndipo yapempha mabungwe oyang'anira ntchitozi kuti achitepo kanthu mwachangu. Polankhula m'malo mwa komitiyi, wapampando wa komitiyi Mthezemu Kamanga wati kuonetsetsa kuti ana akupeza madzi aukhondo ndi zipangizo zabwino za ukhondo ndi kufunika poteteza ufulu wa ana komanso kupanga malo otetezeka kwa ophunzira. Luisho Nkwala walemba ripoti lomwe akuwerenga Chisomo Manda. Poyankhula pa msonkhano okambirana za ufulu wa ana mu Africa omwe unachitikira mu mzinda wa Mzuzu, Akamanga anati madzi abwino ndi aukhondo ndi zofunikira kwambiri pa umoyo ndi maphunziro, kotero nkofunika kulimbikitsa. Kubwera pamodzi kufuna tionese kuti adindo apange mbali yawo. Nchifukwa chake muona Mzuzu City Council, pale a water board, pale azathu aku Ministry of Health, cholinga nchonena kuti iwowa akupanga chani kapena kuti apange chani cholinga choti ana amene akukula mu dziko lathu, ana amene akukula mu mzinda wathu akhale ana osamalirika komanso akhale ana okula mwa ukhondo. Pamwambo mmodzi mwa ophunzira Blaise Vitsitsi adafotokoza za mavuto okhudza ukhondo msukulu, ndipo adapempha kuti anthu adziphunzitsidwa kufunika kolimbikitsa ukhondo. Hygiene ndi chinthu chofunika kwambiri pa moyo wathu, chitaso tipangisa kuti diet yathu ikhale balanced komanso tikhale free kumatenda osiyanasiyana monga kolera, diarrhea, typhoid. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yona zosamalira anthu ku Mzimba North, Elizabeth Banda, anati nkofunika kuti mabungwe osiyanasiyana agwirizane polimbikitsa ntchito za madzi aukhondo ndi zimbudzi zabwino. Pamapeto pa zokambiranazo, mabungwe ndi nthambi zokhudzidwa ndi ntchitozi anati mpofunika ndalama zokwanira zoyendetsera ntchito za madzi ndi ukhondo kuti ana adziphunzira m'malo otetezeka komanso aukhondo. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tatiyeni tionenso mitu yake. Boma layamika pa thandizo losiyanasiyana lomwe anthu akufuna kwabwino ngakhalenso kampani zosiyanasiyana zikupereka pofuna kuthandizira Malawi omwe athamangitsidwa mdziko la South Africa. Kusowa kwa madzi aukhondo komanso zimbudzi m'boma la Mzimba kukuyika pa chiopsezo thanzi ndi maphunziro a ana, ndipo boma lauza aphungu kuti azitsata ndondomeko zovomerezeka poyitanitsa magetsi ku madera awo. Malawi National Examinations Board MANEB akukumbutsa ophunzira onse omwe akulemba mayeso awo Primary School Living Certificate of Education PSLCE, Junior Certificate of Education JCE, komanso Malawi School Certificate of Education MSCE kuti adzaloledwa kulowa mchipinda cholemba mayeso pokhapokha ataonetsa ID ya MANEB yomwe ili ndi nkhope yawo pofuna kupewa chinyengo. Ndi udindo wa olembetsa mayeso kuonetsetsa kuti ndondomeko zonse zoyenerera polembetsa mayeso zikutsatidwa. Zina mwa izo ndikuonetsetsa kuti ophunzira aliyense yemwe walemba mayeso wasayinira mu attendance register, komanso mapepala onse olembapo mayeso atsekeredwa mu mapepala ake oyenerera ophunzira asanatuluke mchipinda cha mayeso. Ophunzira ndi masukulu akukumbutsidwa kuti mchitidwe wa chinyengo komanso kubera mayeso ndi mlandu, ndipo aliyense opezeka kuchita izi adzalandira chilango. MANEB akulimbikitsa Malawi onse akufuna kwabwino kuti atengepo gawo poonetsetsa kuti mayeso alembedwa opanda chinyengo. Tenganipo mbali poneneza mchitidwe uliwonse wa chinyengo nthawi ya mayeso ku polisi yomwe muli nayo pafupi, kapena imbani foni ku nambala yaulere ya MANEB pa 363 kudzera pa network ya TNM. Tetezani mayeso, tetezani tsogolo lanu. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Kudziwika kuti munthu ali ndi khansa kumasintha kwambiri moyo wake.
Matendawa amabweretsa ululu, malingaliro komanso mavuto azachuma. Koma pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital ku Blantyre, amayi ena akuti mavuto awo amaposa kungodwala kokha. Mtolankhani wathu Edith Kaira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Stella Isa wa zaka 27 wochokera mdera la mfumu yayikulu Ndanga m'boma la Mulanje, moyo wake unasintha mwadzidzidzi. Mu chaka cha 2024 anayamba kumva ululu wa m'mimba osatha. Atapita ku chipatala, Stella anapezeka kuti ali ndi kansa ya m'matumbo akulu. Atachitidwa operation, anayamba kulandira chithandizo kuyambira mwezi wa Januwale chaka chino pa chipatala cha Queen Elizabeth. Koma ulendo wake olimbana ndi matendawa sunathe pamenepo. Ali mkati molimbana ndi kansayo, mwamuna wake anamsudzula ndipo anatsala yekha kulimbana ndi matendawo komanso ululu wakusiyidwa. Foti chipatala chako tutalembesa ndana zoti chipite ndabamba wakati Bayi Jackson. Ndiyo anaopa kupade ndi Bayi Jackson amana zoti pitani ku chipatala ndi upeza ndikongo pesa zoti kwadikira usatani usabwera. Ndi ndafusa kena kubasi ndi adauta naona zoti iwo ndi kuti sakatani foti sakuona popweteka. Ndi noita kubaya ni foti usatani sakubwera kunoku. Masiku naso ndafotokozera anapeza kuti abambo aja nankunyamula katundu wako mapita kwawo. Nkhani ya Stella siyokhayo. Enifa Chikumbu nayenso akufotokoza zomwe zinamuchitikira. Iye anapezeka ndi kansa ya mchiberekero mu chaka cha 2017. Lero lino akupitirizabe kulimbana ndi matendawa pamene akulera ana ake atatu yekha. Matenda atakhuza moyo wanga chifukwa zovuta ndakumana zochuluka ngati zokhuza wani kubanja. Banja mwanga apeza kuti banja langa linatha chifukwa cha banjalo, iye chifukwa cha mavuto amunanga anasazika kuti sakwanisa kundisamala. Komanso ndili ndi ana akusowa thandizo loti nzatumikira chifukwa cha kudwala ko kupangisanso kuti china chilichonse sindikukwanisa kugwira. Even angakhale business mpamba kuti ndipeze ndalama ndizipanga business ndithandizira anaja sizikutheka chifukwa mphamvu kuti ndigwire ntchito ndipeze ndalama sindikuzipeza. Nawa Flores Kadulira anayamba kudwala ngati mwa masewera chabe. Iwo ankavutika kumeza chakudya ndipo atawayesa madokotala anapeza kuti ali ndi kansa ya kummero. Iwo anayamba kulandira chithandizo mu mwezi wa December chaka chatha. Tunakhudza muzambiri china chilichonse chinayima sinanga anthu aja amakhala ukumudwa akaona kuti ndikudwala ndeno china chilichonse naima. Kuchuluka kwa odwala kansa sikukhudza dziko la Malawi lokha. Bungwe la World Health Organization likuti chaka chilichonse pa dziko lonse pamapezeka anthu pafupifupi 20 million omwe ali ndi kansa ndipo pafupifupi 10 million amamwalira ndi matendawa chaka chilichonse. Kuno ku Malawi, dotolo wa matenda a kansa pa chipatala cha Queen Elizabeth, Dr. Leo Masamba, akuti chiwengo cha odwala chikupitirira kukwera. Iwo ati mdziko la Malawi anthu pafupifupi 18,000 amapezeka ndi matendawa pa chaka. Matenda ngati HIV amamwika munthu pa chiopsezo choti atha kudwala matenda a kansa. Nchifukwa chake kwa anthu amene andi vuto la HIV anayenera kuti azimwa bwinobwino ma ARVs awo. Kwa amene alibe HIV anayenera ndithu kuti aonetsetsa asatenge. Fa zonsezi zimamwikanso munthu pa chiopsezo kuti atha kudwala matenda a kansa. Pali zinthu zina ngati kusuta fodya zimenenso zili zinthu zoopsa pa moyo wa munthu. Komanso kumwa mwa chidakwa. That's why kofunika kuti kwa anthu amene amalawa asamachite kuyenjeza, azingolawa, asamafike pochita kumwa moyenjeza kuchita kukhala ngati ndi ntchitonso pa yokha. Chifukwa choti zonsezi zimamwikanso munthu pa chiopsezo. Padakali pano Dr. Masamba alimbikitsa Malawi kuti adzipeza chithandizo mwansanga akangoona zizindikiro za chilendo. Iwo alimbikitsanso anthu kukhala ndi moyo wathanzi monga kuchita masewera olimbitsa thupi, kudya zakudya zopatsa thanzi, kupewa kusuta fodya ndi kumwa mowa mopitirira muyeso komanso kupewa matenda opatsirana. Kwa amayi ngati Stella, Enifa ndi Forest, kansa si matenda okha, ndi mayeso achikondi, ulemu komanso thandizo. Edith Kaira, MBC, Blantyre. Gulu la amayi azokonda amayi macheza la ku Monkey Bay boma la Mangoche latilipitiriza kugwira ntchito zolimbikitsa anthu kukhala aukhondo. Wapampando wa gululi Alinda Mankhwala amayankhula ku Monkey Bay pomwe anagwira ntchito yosesa malo ozungulira tawuni ya Monkey Bay komanso anakapereka thandizo ndi kuchereza odwala pa chipatala cha Monkey Bay. Dave Uma ali ndi nkhani yonse.
ngati njira imodzi yofuna kulimbikitsa ukhondo komanso kuonetsetsa kuti anthu akukhala malo abwino. Gulu la amayi omwe amachita nawo programu ya pa MBC Radio 1 ya zokonda amayi macheza lagwira ntchito yosesa tauni ya Monkey Bay kuti anthu atengerepo chitsanzo pa ntchito zachifundo zomwe amayiwa amachita komanso kufuna kuwapatsa anthu mtima olimbikitsa ukhondo. Wapampando wa gululi Alida Mankhwala anati izi ndi zina mwa ntchito zomwe amalimbikitsana ngati gulu akakumana kuti aliyense payikha akapita mmakwawo azikalimbikitsa ntchito za ukhondo komanso kuonetsetsa kuti anthu akukhala malo abwino. Atatha kusesaku amayiwa anapita ku chipatala cha Monkey Bay komwe anakapereka katundu osiyanasiyana. Malingana ndi wapampando wa gululi, zimenezi zimatheka malingana ndi ndalama zomwe amasonkha pa mwezi, ndipo amachotsa kuthumba kukanga chepe ndi kukagula zinthu zosiyanasiyana ndi kupereka ngati mmene achitiramu. Ife mapulani athu ndi akulu kwambiri, tikufuna titapanga chinthu chachikulu kuti titamanga nyumba kumangira munthu ovutika, komanso titapanga zonena kuti anthu ena adzione kuti azimayi ndi olimbikira ndipo azimayi amagwira ntchito zachifundo kwa ifeyo azimayi akuno ku Monkey Bay. Polandira thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu apa chipatala cha Monkey Bay Athokozani Jizale ati akasiku oyamba kuti gulu la amayiwa lionekere pa chipatalapa chifukwa nthawi zina amabweranso kuzagwira ntchito zosiyanasiyana monga kusesa komanso kukolopa muzipinda momwe muli odwala. Iwo ayamika thandizo lomwe alandirali ponena kuti lipeputsa ena mwa mavuto omwe ali nawo. Nthawi zina akamva mwina ku through ma community members amene anabwera kuno mwina chinthu china chake chikusowekera amazindikira kuti I think titapanga chakuti ndikukapereka umene kuja ndi kuti chiyathandiza mbali imeneyi. Komanso at the same time through HACI Hospital Advisory Committee imathanso kuwadziwitsanso aku community kuti azindikire kuti kuchipatala kuli vuto lakuti I think tikhoza kupangapo chinthu kuti tichepetse vuto limeneyi. So katundu amene akabwera ndikuti amatithandiza mwa njira imeneyi. Nthawi zina ena mwachitsanzo MBC azimayi akhala akupanga donate not only katundu koma nthawi zina amatha kupanga so kudzipereka kudzagwira ntchito zosiyanasiyana kuyeretsa malo osiyanasiyana kuti mapatient akhale pabwino and zimene timayamikira kwambiri. Amayiwa anasonkherana ndalama zokwana 300,000 kwacha zomwe anagula soya pieces, sugar, mchere, sopo ochapira mwa katundu wina. Amayiwa omwe alipo 90 ena amagwira ntchito komanso ena amapanga business ndipo ndi ochokera ku Monkey Bay komanso ku Cape Maclear. Dave Uma, MBC, Monkey Bay. Boma lauza aphungu ku nyumba ya malamulo kuti azitsata ndondomeko zovomerezeka poyitanitsa magetsi ku madera awo. Nduna yona za mphamvu za magetsi a Jean Matanga ndi omwe anena izi pomwe amayankha mafunso kwa aphungu ku nyumba ya malamulo okhudza ntchito za magetsi m'madera awo. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Ndunayi yati ndizoona kuti malo ambiri m'midzi mulibe magetsi monga aphungu apemphera nyumba ya malamuloyi. Iwo ati aphunguwa atsitsera ku konsolo ndi pempho lawo kuti awathandize bwino lomwe. Pakali panopa tikupanga marepu phase 9 tikhala tikusuntha kupita ku marepu phase 10. Komanso kuphatikiza ku nkhani ya marepu tikhalanso ndi maprogramu ena opangira opereka magetsi amene timati ascent iyo ili magawo atatu. Gawo loyamba ndi limene tikuonetsetsa tipereke magetsi ku masukulu komanso ku zipatala imene tinapangale launch imene yayambika. Component number 2 imene tikhala tikupereka magetsi ma trading center komanso manyumba imenenso tikhala tikupanga. Component number 3 imene tikumayitchula kuti magetsi apadenga rooftop komanso ma off grid solutions zimenezo zikhudza kwambiri imeneyoyo magetsi aja asola. Amatanga ati ntchito yopala magetsi kuchokera mdziko la Mozambique yafika kumapeto ndipo pali chiyembekezo kuti atha kuyikhazikitsa mapeto a mwezi uno. Imene chatu yatheka ndi chimene ngafotoza nchakuti mbali yathu yakuno ku Malawi zonse zimene zimafunika kuti tapanga. Aku Mozambique ndi panatsalira chifukwa cha mavuto ena koma nawonso I think wiki yathayo amalizitsa. Program yathu chiyang'ano yathu nchoti mwina ikamafikano kumapeto kwa mwezi uno imene jatipange commission. Kwa pakati pa zimene zikuchitika nzakuti tikukambirana pa nkhani ya ndalama. Kuti kodi azidigulitsa ndalama zingati fa magetsi otizigula saulere ndiye tikukambira nkhani ya matarifu chifukwa tikagula magetsi woti kwena tigulitsenso kwa Malawi. Amatanga ati apereka ripoti lamene ntchito za magetsi zikuyendera mdziko muno msonkhano waso kambirana omwewu usanathe.
Austin Fukula, MBC Lilongwe. Bungwe lotolera misonkho la MRA latikwanitsa kutolera ndalama za misonkho zopyola chikonzero chake mu gawo loyamba la nyengo ya zachuma ya pakati pa 2026 ndi 2027 litasonkhanitsa 1.398 trillion kwacha poyerekezera ndi cholinga chake chotolera 1.378 trillion kwacha. Malinga ndi chikalata chofotokoza za msonkho mu nyengoyi, ndalamazi zomwe anatolera kuyambira pa 1 April mpaka pa 30 June 2026 zasonyeza kuti bungweli lapyola chikonzero ndi 20 billion kwacha. Bungweli layamika Malawi onse omwe akupereka msonkho pothandiza boma kupeza ndalama zoyendetsera ntchito zachitukuko ndi ntchito zina zofunika kwa nzika. Bungwe laphunzitsa mpira wa miyendo mdziko muno lati posachedwapa dziko lino likuyenera kukhala aphunzitsi omwe ali ndi pepala la pro license lomwe ndi lalikulu kwambiri. Mtsogoleri wa bungweli Aubrey Nankhune wanena izi pomwe bungwe loyendetsa mpira maiko a Africa la CAF lavomereza dziko lino kuti lichititse maphunziro a pepala la CAF kwa aphunzitsi atsopano. Nankhune akufotokoza. Mukayang'ana a CAF B apanga ambiri kwambiri andi nambala inachuluka kuma CAF A inachitika kalekale 2016 ndiye ndi zinthu zosangalatsa zinthu zimene tazipanga welcome ngati association kuti zimene zipitisa pasogolo masewero ampira Malawi especially makocha atu akakhala ndi maphunziro apamwamba. Ndi mmene zinthu zikuyenera kukhalira chifukwa maphunziro amenewa 1 ndofunika munthu amene ali active, 2 amayang'ananso ma qualifications a munthu chifukwa si maphunziro amasewera ndizofunika zinthu zingapo zimene zifuna kuti ziunikidwe koma kwa makamaka munthu amene akugwira ntchito kuti unatenga CAF B ukupanga chani ukukocha ukuphunzitsa kuti zimenezo zimene zitatithandizire kuti masankhidwe amakochi akhale ndithu ayang'ane yekha amene akuoneka kuti ali ndi chidwi ndipo ali molimbikira. Kutereko chiyambi ndi chimenechi kuti munthu sumadumpha ukachoka CAF B ukuyenera kupita ku CAF A amene wapanga CAF A akakhoza amapita noti akapange pro license. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Boma layamika pa thandizo losiyanasiyana lomwe anthu akufuna kwabwino ngakhalenso kampani zosiyanasiyana zikupereka pofuna kuthandizira Malawi omwe athamangitsidwa mdziko la South Africa. Kusowa kwa madzi aukhondo komanso zimbudzi m'boma la Mzimba kukuyika pa chiopsezo thanzi ndi maphunziro a ana, ndipo boma lauza aphungu kuti azitsata ndondomeko zovomerezeka poyitanitsa magetsi ku madera awo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Secret No One ndi mzangayo Tauson Kamalata. Usiku wabwino.